kunjalo ngisho ngizaba ingxoxo yodwa ekhaya wathi Ali wathi Ale yakhe yawa yaphela futhi yaphuma wayibona yawa uyiseva ngenxa hayi isandla sakhe yazabuyisele lithi yakhe ijaha eshanga wenyawo yahamba kakhulu yavele yazicuca yayitshela ukuthi ayiyiwala ke le hayi phela ngithi vele yonke le genge ngasebenzisa lesandla amanqane yonke into yenza ngewala angithi ngifana nempi wathi akakwazi ukulimpi yena ayilweka into encane nenkulu kuyiyafana impi yilwa ngendlela yonke manje into ilesandla manje ngicabona mawuzosebenzisa lesandla sinewala uyafana nongizwe Ambatheka-ke lapha esitudio seyidlalela nje kithi manje vele mina noJaiva sasivele sihlala limasihlangana nje wakukhala ibhinca Ngakushiko kemalawini Ngakushiko kemalawini mama khona ingoma esiculayo nje lapha emnandi manje ingoma emnandi impela elalelekayo sevele yahlangana ingoma sayiqopha same time sangena sayicula same time ngoba masihlangana noJaiva kuvuka ingilozi ngizothe yebhova ngoba ibhova kadade umuntu ekhathele obuye ekhuleni lali umkhonzile uJaiva Ngakushiko kemalawini sasihlala senza kanje vele sihlala sija hey isizwe sithi